Inkosi yethu ngomhlabela icilongo levangeli 39. Icilongo levangeli. Jesu baba zvinomwa matinovakoza. Sunday school. Vanoisa mwoyo yavo zvavanoda zviitwe nezita raJesu. Tatenda Mesiya kuda kuti ngakuitwe nezita raJesu weNazareta. Amen. Haleluya! Haleluya! Ibandla labemzini babingelelwa ngegama likaJesu Kristu. Sangano nevaenzi vanokwaziswa muzita raIshe wedu Jesu Kristu. Ye, abemzini bazizwe bekhululekile basekhaya lapha kusendaweni yabo. Vaenzi vazvinzwa vakasununguka vari pamusha pavo pano inzvimbo yavo. Ah, sikhululeke. Ndaba yiyo. Ngatinamatire tingamire mweya wapazose. Nokuti tinova nyaya ndiyo. Hayi, siyabonga. Tinotenda. Khulekela ugogo nemuli yakhe ngesikhathi sonke. Tinamatire Gogo Chuma nemhuri yavo nguva dzose. Hayi, sibonga ukuvuswa. Tinotenda kumutswa. Sibonga namhla lo mfundisi uyalala nonkosikazi wakhe bakhona phakathi kwethu. Tinotenda Mwari nhasi Pastor Yalala nemudzimai wavo varipo pakati pedu. Hayi, siyabonga. Tinotenda. Sicela abaphuma ngaphandle kwakoBulawayo basukume ibandla libabingelele. Kunokumbirwa vese vabva kunze kweBulawayo vasimuke sangano rivakwazise naamen. Hayi, ngiyabingelela egameni likaYise nelendodana nelikaMoya oyiNgcwele. Kwaziswa muzita raMwari Baba, Mwari Mwanakomana naMwari Mweya Mutsvene. Nenze kahle ngokufika esigodlweni. Maita zvakanaka nekusvika pamuzinda. Lesi yiso isigodlo. Uno ndiwo muzinda. Yiso isigodlo. Ndiwo muzinda. Uyabona lifika lapha lidabulule uluju bese lihamba nalo ke lisiya khona lelapha elikhona seligcwele uluju lwana olusuka lapha esigodlweni. Munosvika pano momona huchi, momora huchi, modzokera kwenyu mamora huchi hunobva pano pamuzinda. Hayi, siyabonga hlalani phansi. Tinotenda. Siyabonga. Ye, sikhulekele umsebenzi wonke wevangeli. Tinamatire basa rese revhangeri. Ye, sikhulekele i-board of trustees nabafundisi nabahlabeleli namadikoni nabatoliki ne-council of elders. Tinamatire board of trustees, vafundisi, vaimbi, vadhikoni, vanoturikira pamwe chete nevecouncil of elders. Bese sikhulekele omunye komunye. Tonamatiranawo mumwe achinamatsira mumwe. Hayi, singazenjalo iNkosi izasibusisa. Tikaita saizvozvo Ishe vachatiropafadza. Siyabonga. Tinotenda. Nxa zikhona ezinye izaziso ziyakuthi zidingele indawo ngesikhathi esifaneleyo. Kana dziripo zvimwe ziso zvasara tichatsvagirwa mukana nenguva yakafanira. Just Ukuba khona kwethu kulindaba kula izinhliziyo zethu. Baba, sizwe ngendlela oyithandayo. Usalele konke Baba. Samkeliseke Baba ukuthi sifuna lapha senamile sonke. Usenzele okuhle Baba ngevangeli Nkosi. Sebenza-ke Baba, lidunyiswe igama lakho. Kukho konke Baba okwenziweyo, asithumela abasingabakubongayo. Sibonga igama lakho nokusaba omkhulu ezweni osenzile ukusinika ivangeli. Baba, siyabonga Nkosi ukusaba omkhulu osenzile ukuphela sonke. Egama likaJesu waseNazaretha, kuze kube phakade. Bayabingelela lapha esigodlweni besithi sanibonani sigodlo. Bazalwa bose vavakavafambira vaSouth Africa vavakaonana navo vakatumbidza kwaziso yavo vachiti aiwa kwaziwai kuzinda. Manje bayaphila abazalwane, banothando abazalwane, kodwa konke bakufunde kini bandla lalapha esigodlweni. Vapenyu vazvarwa vanorudo vazvarwa, asi izvi zvose vakazvidzidza kwamuri imi pano pamuzinda. Lapha esigodlweni asigcineni indawo yethu yokuba ngumama nomzali wamabandla wonke. Pano pamuzinda ngatichengetedzei kuva kwedu mai nomubereki wesangano. Wemasangano ose nendimi dzose dzevhangeri. Amabandla wonke ngaphandle nale awevhangeli. Lapha esigodlweni masenze konke kuphelele. Haleluya. Pano pamuzinda ngatiitei zvose zviperere zvikwane. Xa sisenkonzweni Kana tiri mushumiro senza u-amen. tinoita amen. Kungahlatshelwa sithi amen. Tukaimbwa tinoti amen. Xa kufakazwa sithi amen. Kana tukapupurwa tinoti amen. Uyabusiseka wena uwedwa uthi malibonge igama lenkosi. Ukaropafadzika iwe uri wega unoti ngaritendwe zita raJehovha. Ye uyavunyelwa mzalwane, dumisa, halalisa phambi kwegama likaJehova. Unotenderwa muzvarwa, rumbidza, isa mhuru pamberi paMwari, unotenderwa udaidze zita raJehovha. Asifikile lapha bazalwane bami, asimkhonzeni uThixo ngezinhliziyo zethu zonke. Kana tasvika pano vadikani vangu, ngatimushumirei Mwari nemwoyo yedu yose. Ya, abafundi izinto lapha. Ngavadzidze zvinhu pano. Ababuya lapha bafike isigodlo simile endaweni yaso. Vanenge vauya panapa vawane muzinda wakamira panzvimbo yayo. Abasesigodlweni abalovi inkosi. Vepamuzinda havadovhi shumiro. Akumelanga ufike ungekho wena. Havafaniri kukuwana iwe usipo. Kulesibili sitholakala enkonzweni. Musi wechipiri kuwanikwe mashumiro. Kulesihlanu sitholakala enkonzweni. Musi wechishanu kuwanikwe mashumiro. Kulesine omama babuye lapha enkonzweni yabo. Musi wechina vanamai vauye pano pashumiro yavo. Kulesithathu emthandazweni. Musi wechitatu pamunamato. Kuma-cottage meeting asihambelini. Kuma-cottage meetings ngatiendei. Bandla lasesigodlweni. Sangano repamuzinda. Simayibusise lonke. Ishe ngakuropafadzei mose. Silenhlala. Kulamakhanda baqunyiwe, inqwaba yamakhanda lapha wodwa, amakhanda amadoda labafazi, abafazi belamaqhiye ekhanda. Mark that. Phakathi lapha kulomduli omkhulu owehlukanisa amakhanda ezidumbu ezingelamakhanda apha. Mwari vakachivaratidza mitumbi yevanhu, misoro iri uku yevarume nevakadzi, vakadzi vaine madhuku, kurutivi uku kuine mitumbi isina misoro, pakati pano mudhuri wakaganhura. Uthi nxa ekhuluma ubaba usewayo wasezibona yena, wasibona yena emilaphana echumayeza amakhanda aqunyiweyo, aqunywe ezidunjini lezi, washumayela kakhulu ephethe iBhayibheli. Zvino baba Segwai vanotivo vachakadaro, vachakatarisa kudaro, ndokubva vazviona ivo vakamira apa vachiparidza vakabata Bhaibheri, misoro iru nemitumbi iru ichisanganiswa. Walokhu eshumayela, ushumayeza amakhanda aqunyiwe, izidumbu zilaphana, ilizwi lathi shumayela. Zwanini wasukela iBhayibheli khonapho, izidumbu zilapho, amakhanda lapho, washumayela, eshumayela kwenzeka isimanga. Uthe esashumayela igama lenkosi balibonga, kwaba khona ukuvuma. Haleluya. Kwathi phakathi khona lapho-ke amakhanda nemizimba le kwaba khona ukunyikinyeka, igama lenkosi balibonga. Haleluya. Oh, siyambonga uThixo ngoba kusenza. Kuthe kusenzeka lokho amakhanda asukuma. Amakhanda elamaqhiye ekhanda namakhanda amadoda basuka lapho shu, abasemoyeni kathi athe emile njalo basuka lezidumbu zaphathwa emoyeni zisiyahlangana namakhanda la. Izwile bandla likaMoya, bathi amakhanda lawa xa ehlangane nezidumbu, isidumbu kumbe ikhanda lingahlangana lentamo lamahlombe engashiyo kwakho bakudeni kuyeqondana nomzimba wakho, ufike kuthi akishi sokungumuntu amelapha, isidumbu sihlangana lekhanda akishi babe muntu wabilala musoro wosimuka akishi zamarara misoro yose nezvitumbi mitumbi yose, misoro ikawana miviri yayo, mitumbi ikawana misoro yayo, vakava nesangano guru kwazvo. Uthi ubaba ayekhuluma khona lapha. Haleluya. Kwalapho ke shumayela ibandla libuthana lona lezo suku, uhlangane nekhanda lakhe nomzimba wakhe ubuye ebandleni leli eliseyerusalema, sungabantu abaphilayo. Uthi eqeda intshumayelo yona leyo, uthi kwenzeka isimanga, bagijima bonke bathi lothu, bona laba abavukileyo lapha bakwelenyaweni zakhe, bathi kasiye umuntu lo, umuntu bani lo, kasiye bamkhisa inyawo zakhe, bedumisa behalalisa ukuphiliswa intshumayelo. Ukuthi bangayinolikabi ya vakati vapedza zvino sokuphelile isibonakaliso, kwalokhu ezibuza ngoba uyazibona la yena kodwa uhlezi la, wasemangala wathi kawumlimi kungaphi la okulimwe nje. Kwasekusithi umbona isibonakaliso sona sanyamalala, sithe. Esinyamalala kwavela umbhalo othi Bulawayo. Zvino mutungamiriri baba vaSemwayo vakaparidza. Asi ndinodaira kuti manzwa sangano raMwari. Izvine bandla kami ya ndatenda ndikani Mwari akuropafadze. Ngatitangire panapa. Usengoni umbhalo othi Bulawayo. Vaona rugwaro rwakati Bulawayo. UThixo wathi hamba uyeshumayela. Mwari akati tichienda kunoparidza. Uyezalela abantwana ngelizwi leli. Enda kunoberekera vana neshoko iri. Wathi kuzahamba njani? Akati zvichafamba sei? Wathi hamba, ndizakuba nawe. Akati enda, ndichava newe. Ubaba uSengwayo Baba Semwayo wathi no baba, akati kwete baba, ndilabantwana. Ndine vana. Manje bazadlani? Vachadyei? UThixo wasithulela swi. Mwari akazvinyararira. Wathatha abantwana bakababa uSengwayo. Vakatora vana vababa Semwayo. Wokuqala kwakuthiwa nguFreedom, wamthatha. Wokutanga idzi Freedom, vakatora. Hayi kona uFreedom uthula sizwe, hayi, omunye uFreedom wakuqala. Haikona Freedom Thula Sizwe, asi Freedom wokutanga. UFreedom wayenomntana komfana othiwa nguFreedom, wamthatha uThixo wena. Freedom wakanga nomwana wake ainzi Freedom. Hayi, baba vaSengwayo vanga vaine mwanakomana wavo, dangwe ravo rainzi Freedom. Asiri Freedom uyu wekuti thula sizwe, God is great, hayi, kwete muimbi uya ane vhudzi hombe uya, hayi, mumwe Freedom. Aka Mwari ndobva atora vana, akatora nemumwe anonzi Kingdom, akaimutora usaka bengelabantwana. Umlimi wazithulela yena sekukhulumile ngesenzo sokuthatha abantwana, basala bengelabantwana. Mwari akatora vana, vakasara vasisina vana. Mwari akataura nechiito chokutora vana. Handikuzivi kuti abantwana bami zabanikani. Handiti akanga abvunza kuti ko vana chavapei? Umlimi wasesenza kanje. Mwari akachiita so. Uthembelele ebusuku ubaba nomama uSengwayo. Zvino vakati vakarara usiku, vakarara ivo baba namai. Ubaba uSengwayo kwezi umama uyahleka. Uyahleka ebusuku. Zvino baba vakati vakarara nokunzwa amai vari kuseka, vari kuseka. Waphaphama ubaba. Vakachipepuka baba. Wathi uthi uyakhangela. Vari kutarisa. Wafika endlini. Vakaona mumba. Kuyakhazimula. Muri kubwinya. Kunesibane nokukhanya okuvela phezulu kukhanyise ebusweni bukamama lephiko alele kuyo, achamele kuyo kanje. Kune chiedza chinobva kudenga chakavhenekera papiro nomusoro wamama pavakarara vakatarisa kudenga. Ubaba wathi manga. Baba vakashamisika. Wathi yini le? Vakati chii? Ilayithi liqitshiwe. Kati laiti yakadzima. Ukukhanya lokhu kuvela ngaphi? Ko chiedza chibvepi ichi? Umama waqhubeka. Mai vakapfuurira mberi. Ebobotheka. Vachinyengerera. Ejabula. Vachifara. Kwaba njalo. Zvikava saizvo. Ubaba selokhu emangele. Baba vachitoshamisika vakadaro. Usitshela ethi. Vanotiudza vachiti. Kwaya ukukhanya lokhana kwacima, kwahamba kwanyamala. Famba nenguva chiedza chiye chikaramba chichidzima, chichidzima, chichidzima kusvika chatsakatika. Ubaba wavusa umama. Baba vakamutsa mai. Mama. Mai. Kwenze njani? Zvaita sei? Wasesithi. Kachiti. Ah, baba. Ah, baba. Ngibonisa imali. Ndaona chishamiso. Abantwana la. Vana. Abangasekho la. Vana vasisipa. UFreedom lo. Freedom. NoKingdom. NaKingdom. Bakhona lapha ezulwini. Vari kudenga. Umlimi utshengise bona baba. Vana tiratidza ivo baba. Bengidlala nabo abantwana. Bengingekho la. Ndanga ndichitamba navo vana vangu, ndanga ndisipo panavo. Ubebabona ezindaweni zasezulwini. Ndanga ndichivaona kunzvimbo dzedenga. Bedlala. Vachitamba. Bese bemkhangela unina. Vachitarisa mai. Bahleke. Abantwana uzabanikani? Mtshele ukuthi ngilabo ngapha bayaphila. Ngahamba ayitshiya ngisebenzele. Akachiti semwayati vana uchavapei, muudze kuti vana ndinavo variko kuno vapei. Ubaba uSengwayo, Baba Sengwayo wamangalisa, vakashamisika. Kuzahamba njani? Kati zvichafamba sei? Impendulo yakuwena. Mhinduro ikauya. Abantwana vana ngibathethe, ndavatora, ngilabo ngapha, ndinavo kuno, hambe uyomsebenza. Enda kundishandira. Ikubaba uSengwayo Saka baba Sengwayo wangenela indlu yakhe, akapindira mai yangu, wayemsebenzini, akaenda kubasa, waresign. Akarisaina basa. Wayengomunye wabantu bakuqala ukudrayiva i-articulated truck eyayithwala i-oxygen esebenza kuproduce oxygen gases. Vakanga vari mumwe madhiraivhas vekutanga vaidhiraivha motokari dziya dzine matirela maviri ayaya ekuhakicha chimusoro, ndo madhiraivha vokutanga vachishandira kubhoko. Uthi nxa ekhuluma wayethenga ifenisha eyokuthi ifana nomama unkosikazi wakhe, ejabula ukuthi ifenisha leyo mama nxa ehlezi umdinga umswele. Vanoti Hayi, ikhasethi yakhona lawa amazwi. Zvino vanotivo vakanga vakatenga fenicha yakanga yakatodza amai, kuti kana vachinge vakagara pairi munhu avatsvake avashanyira. Vachitaura mashoko aya, vanotaura mashoko aya vanohombovo kuti vane kaseti yacho ina mashoko iwaya. Ubaba wasethengisa yonke into wafaka kusele. Baba vakachitengesa zvose zvinhu vakati vakazviisa pasero. Ofikileyo ezothenga, anenge asvika zotenga, kwakuthiwa unemali. Aibvunzwa kuti une mari. Ngathi kule mali engakubisa yona le. Zvikanzi akati ndine mari yakati, zvodzibvunza iyoyo. Kule mali. Akanzi une mari. Thathe yona le. Zvikanzi tora naizvozvo, une mari. Vakatengesa zvose. Kwasekuzalwa ke uFreedom. Kukachiberekwa Freedom. Lo esimaziyo. Uyu watinoziva. Uthi esezembe uFreedom, akati azvarwa Freedom, ikwasuka khona ubaba eGweru ndopaakabva baba kuGweru ngenyawo ebusuku, netsoka usiku, esithi ahambe kupholile ngoba kukhatshana eBulawayo. Vachiti vafambe kuchitonhorera nokuti Bulawayo kure. Wathwala isuitcase, atakura suitcase, itrunk, itrunk, bambe ngapha, bata kuno, umame bambe ngapha, mai vakabata, thwele nokunye lapha ekhaya, vakatakura nechimwe kumusoro, umame beletha uFreedom. Mai vakabereka Freedom. Baphume eGweru, vakabuda paGweru ngenyawo, netsoka, abambisa ngamota, havana kubisa mota. Waphuma, kabuda, nomama bemthuka, namai vari two, noFreedom esemhlana, naFreedom vari musana. Baphuma bathe bechapha isikolo, vakabuda vakati vachiyambuka njanji, besiyafika edabuka laphana, vakunosvika padabuka paya, khona phana khona phana khona phana, paya paya, esihlahleni ezinde zedabuka lezo lezi, pamiti mirefu iya yedabuka iyo. Awubangegedini lefamu eyinyamazana le, kana wakusvika pagedhi riya repurazi rinochengeta mhuka, khona phana, ipo paya, umlimi Mwari othume uSengwayo iye akatuma Sengwayo ukuzotshumayela eBulawayo, kuzoparidza kunoBulawayo, umlimi wesibonakaliso lesiyana, Mwari wechiratidzo chiya, wavusa omunye umishinari umlungu, akabudza mumwe mumishinari murungu, ebusuku, usiku, khona ipapo, wathi ewe, akati iwe, vuka, muka, endleleni yokuya eBulawayo, munzira yekuenda Bulawayo, hathatha imota le ethengelwe umsebenzi wakho, tora mota iyi yakatengerwa basa rangu, awuyethatha umuntu okuthiwa nguMorgan Sengwayo, unotora munhu anonzi Morgan Sengwayo, uzamthola ehamba nomkakhe nomntwana, uchamuwana achifamba mudzimai wake nomwana, baya eBulawayo, vari kuenda kuBulawayo, umthatha uyomshiya, umutore unomusiya iko, umkhiwa wanevuka, murungu yachivuka, ummishinari wabantu, mumishinari wevanhu, asangagqoke, haana kupfeka, wavuka namapijama, akamuka nemapijama, waphuma embhedeni, akabuda pabhedha, watshaya isitandi semoto, akarova sitati remota, wahamba, akafamba, waphuma iGweru, buda Gweru, wathatha isiporo, akayamuka siporo, kungakabi nebridge leliyana, basiporo icala so, vasati vave nebridge. Makaona kudai. Uvula amehlo edinga umuntu okuthiwa uSengwayo. Akavhura maziso achitsvaka munhu anonzi Sengwayo. Ubaba uyahamba nomama. Baba vari kufamba namai. Asi imota iyatshutsha. Hei, imota iri kutsvutsha. Kayimisanga. Havana kuimisa. Yena waleka uyahamba. Ivo vakaramba vachifamba. Mota leyana. Mota iya. Phambi kwabo. Pamberi pavo. Yama. Yakamira. Kwehla umlungu egqoke ipijama. Kukaburuka munhu akapfeka pijama. Wathi, Akati, "Are you Morgan Sengwayo?" Ndiwe Morgan Sengwayo? Wathi, "Yes." Akati, ho. But God has sent me Zvikanzi Mwari andituma to come and take you to Bulawayo. kuti ndizokutakura ndikuendese Bulawayo. Get inside the car. Pinda mumota. Uthe sithi anginamali. Akati achiti handina mari. Wathatha impahla wazifaka phakathi. Akatora mbatya akadzisa mukati memota. Wangena emoteni. Akati pinda mumota. Bathula zwi. Vakanyarara zvi. Driver besuka Gweru. Vakadhiraivha vachibva Gweru. Baze bafika eStanley Square. Kusvikira vasvika paStanley Square. Nje efika khona phana. Kati vachisvika ikupaya. Umlungu wambuza. Murungu akamubvunza. Wathi, "This is Bulawayo. Akati ino ndiyo Bulawayo. Is this where you're going?" Ndokwamuri kuenda here? Baba Sengwayo wathi, "Yes." Baba Sengwayo vakati ho. Wamehlisa khona. Vakamuburutsa ipapo. Ikhiwa leliyana. Murungu uya. Abuyele Gweru. Ikadzokera Gweru. Ubaba Sengwayo Baba Sengwayo wasala lapha eBulawayo. akasara pa. Glory to God. Kathulwanga likhiwa ngizwile. Haana kutumwa nomurungu, mazvinzwa. Kagcotshwanga ummissionary Baba Sengwayo. Havana kuzodzwa nomumissionary Baba Sengwayo. Kagcotshwanga ikholeji ethile. Havana kuzodzwa nekholeji yakati kuti. Kodwa wagcotshwa nguJehova ngomoya wethu. Asi vakazodzwa naJehovha noMweya Mutsvene. Baba lenkosi malibongwe. Tinotenda. Oh, bakithi sihlobo esithandekayo. Hama dzangu dzinodikanwa. Indoda yakoSengwayo sizayibonga size siyebamba inyawo zakhe sifike ekhaya ezulwini. Murume wokwaSengwayo tichamutenda kusvikira tanobata tsoka dzake tasvika kudenga. Uthe sekuqala ukutshumayela lapha. Vakati vachitanga kuparidza panapa. Waswela indawo. Akashayiwa tsvimbo. Waze wahlala ebuswini lengubo enje. Kusvikira vanogara musango renguvo yejamaya. Uyabona kubophoma lapha. Unoona mapopoma paya. Esitishini lapha. Pasiteshi yechitima. Ungadlula uvela kukhami ngapha kulokungufudlana okuthi ungakhuphuka kukho susiye eGutsheni lapha. Kune karukova kaunoya kanochenda wakunosvika kuGutsheni. Laphana esibhedlela se-infectious disease uyabona. Payako pachipatara chiriapo pabira. Phezu komfula ungabona ngemva kwezindlu ngale kweThonduve leya yikho uSengwayo ehlala khona. Uko kwaThonduve ipo pana wakoyambuka rukova pamusoro pepaya paya ndopavaigara vaSengwayo. Wayengenambiza ngoba wazithengisa zonke eGweru. Vakanga asina poto nokuti vakanga vatengesa dzose Gweru. Wayengenamganu ngoba wayithengisa yonke eGweru. Vakanga vasina mapuletsi nokuti vakanga vatengesa ose kuGweru. Wayephelela egabheni lejamu. Ndokubva vatanga kubikira mugaba rejemu. Ephakulela kunewspaper endala. Vachipakurira munewspaper jara. Nxa wayephuma ubaba esiyafakaza engena emzini wengubo yenja, engena eMzilikazi, engena eMakhokhoba, engena number 5 lapha, engena number 1 lapha eWestern Community. Kusese-number 5 lapha izindlu leziyana ezinje so la elokishini laphana besihlale eNdlovu. Kana baba Khona phana nxa wayefakaza. Amen. Engafika endlini yomuntu umuntu abesithi nasi itiye, afake lesinkwa. Wayenathi itiye, athathe isinkwa agoqele afake esikhwameni ekhumbula umfazi nomntwana egangeni. Vaisiti baba kana vachinge vachibuda kuti vanopupura, vaibuda vachinopupura munguo yejamuya nomuMzilikazi nokuMakhokhoba vachiuya kuno kunumber 5 nepanumber 1 pachine dzimba dzakanga dzine misana yenzou pazasi uko. Zvino Nasesidojiwe. Nokunonzi kuZidojiwe. Zvino vaiti kana vachifamba vachipupura vakasvika pamba pavanenge vaunganirwa nevanhu kana kuti vachiona vanhu vari ipapo vachivapupurira, vanhu vochivanzwira vochivabikira tii, voti hei tii patii panapa. Baba Sengwayo vaitora tii vonwa tii chete. Kana paine chingwa votora chingwa chiya chiya vochiputira voisa muhomwe vachirangarira mudzimai nomwana. Wabagcina njalo umuntu lapha. Vakachengetwa saizvozvo naMwari mubaya. Bazalwane, Vadikani, akubuyanga lula kuhlala la. Hazvina kuuya nyore kugara kwedu kudai so. Ivangeli elatshunyelwa indoda ingelapheli. Vhangeri rakaparidzwa nomunhu akanga asingaperi. Waishumayela Kuita sembatya wakavhara shure kunokuva vakabvarukirwa. Nkosi mayibuse bandla likaMwari. Ishe ngavakuropafadzei sangano raMwari. Uyabona uba useMwari. Munovaona here baba Sengwayo? Wathunywa nguThixo njengoMose. Vakatumwa naMwari saMozisi. Igama lenkosi malibongwe. Zita raShe ngaritendwe. Oh, siyambonga uJesu ngevangeli. Tinotenda Ishe Jesu nevhangeri. Glory to God. Yikho-ke isigodo silapha. Saka muzinda uri pano. Bulawayo isigodo sevangeli. Bulawayo ndiwo muzinda wevhangeri. Amen. Amen. Ulima masipheli ithuba, sizadlulela phambili. Mwari vakatipa mukana, tichapfuurira mberi. Silazise ngembali yevangeli. Tikuzivisei nenhoroondo yevhangeri. Mwanamhla kuyavuma ukuthi sibe lapha. Zvanhasi uno, kwanhasi uno zviri kubvuma kuti vamire panapa. Esingakumisanga ukuthi kukhulunywe khona, kodwa umoya kaMlimi uthandile ukuthi nikwazi. Zvakasiiswa kuti zvitaurwe izvi, asi mweya waMwari wazoona zvakafanira kuti muzvizive. Inkosi mayibusise bandla likaMwari. Ishe ngavakuropafadzei sangano raMwari. Awulakhiwe lafaka imali. Hakuna murungu akaisa mari panapa. Umsebenzi lo asiwo wenye indawo wala. Basa iri harisi reimwe nzvimbo, nderewe pana pana pana. La. Pana. This is original, that's not branch. Panapa ndipo chaipo paoriginal yacho, haisi branch. Kwakho umuntu omnyama la. Pakavaka mutema panapa. Izandla zabobaba bethu abasebenzi lapha. Maoko anababa vedu akabata basa iri. Izandla zabomama bethu abathe bekhipha inhlabathi la. Maoko anamai vedu vaichera ivhu iri panapa. Siyakuthanda ivangeli, haleluya. Tinorida vhangeri, haleluya. Bantwana babazalwane njengam. Vana vevazvarwa semi. Nanti ivangeli yangithi. Amen. Glory to God. Nanti ivangeli langekhaya ba-Israyeli. Musha veIsraeri. Yeah. Amen. Kukhaya lapha. Pamusha panapa. Uzwile mntana omzalwane. VaIsraeri mwana wemuzvarwa. Awulapha, you are at home. Panapa uri pamusha. Ungaphumi uye phandle. Usabuda kuenda panze. Hlala lapha. Gara pano. Ukhona uzathola ukuzalwa kusha. Ndipo uchazowana kuberekwa kutsva. Siye ezulwini kibo bevangeli. Enda iko kwevhangeri. Abantwana babazalwane lonke ngiyalibusisa namhla ekuseni ngegama likaJesu. Vana vevazvarwa kuropafadzai vese nezita raShe wedu Jesu Kristu. Lonke ngiyalibusisa ngegama likaJesu. Ropafadzwa nezita raJesu Kristu. Bazali, asithandaze abantwana babuye ekhaya. Ngatinamatei vana vauye pamusha. Glory to God. Hambani batshela babuye. Regai munovaudza vauye. Amen. Bafoneleni batshele babuye la. Vafonelei muvaudze vauye panapa. Vangeli ngelabo. Vhangeri nderavo. Indawo ngeyabo. Nzvimbo ndeyavo. Inkonzo ngeyabo. Shumiro ndeyavo. Amen. Nkosi mayibusise ekuseni. Ishe ngakuropafadzei mangwanana. Amen. Glory to God. Yes. Amen. Yilo ivangeli lendukumbula elisusa zonke izono. Oh, oh, lenzi. Bakwenzele uThixo kuwe. Ukati kuwundukira Mwari kwavari. Wathi kuye, Mwari akati kwavari, akusilo litshe obuhlezi phezu kwalo, vakati harisi dombo rawakagara pamusoro paro, Kristu obuhlezi phezu kwalo. wakagara pamusoro paKristu. Yes. Yes. Babushema wakhuluma noThixo. Vakasema vakataura. Thixo wakhuluma noBabushema. Mwari akataura nababasemayo. Hlobo esithandelayo, Amatsinodikana. yilo lona leli vangeli. Glory to God. Ngiyajabula Ndofara. ukuthi ngibe sevangelini lapho uThixo akhuluma khona. Ndive kuvhangeri apo Mwari paanotaura. Amen. Amen. Kwesinye indawo kukhuluma amadimoni manje. Pane dzimwe nzvimbo kunotaura madhimoni varume. Kwesinye indawo kukhuluma abafileyo. Kune dzimwe nzvimbo kunotaura vakafa. Kodwa malibongwe igama leNkosi. Asi ngaritendwe zita raShe. Lapho evangelini, Pano pavhangeri, Jehova uyakhuluma nabantu bakhe. Jehovha unotaura nevanhu vake. Glory to God. Amen. Hallelujah. Amen. Amen. Hallelujah. Amen. Amen. Yes. Silenhlanhla bakithi Tine matsa vanhu vedu. ukuba sevangelini. Kuti tine vhangeri rino. Silenhlanhla. Tine matsa. Hlala evangelini zakho. Kana muvhangeri muyani. Bambelela, brother. Batirira kuda. Yikho khonapha. Ndiko pano. Ungasuki. Usabva. Ungaphumi. Usabuda. Hlala evangelini. Kana muvhangeri. Phelela lapha evangelini. Pereka pano muvhangeri. Amen. Nkosi mayibusise. Ishe ngakuropafadze. Batsha, Vatsva. nansi indawo. Hei nzvimbo. Nansi indawo. Hei nzvimbo. Nansi indawo batsha. Hei nzvimbo vatsva. Nansi indawo. Hei nzvimbo vatsva. Nansi indawo batsha. Ningasuki. Usabva. Nansi ivangeli lase- Hei vhangeri. Glory to God. Hallelujah. Batsha, sinenhlanhla. Vatsva tine mbatsa. Abazali bethu baxoxe nomlimi. Vabereki vedu vakataura naMwari. Hallelujah. Abazali bethu bahlangene noThixo wabaHebheru. Vabereki vedu vakasangana naMwari wavaHebheru. Basitshela ngaye. Vakatiudza nezvake. Nkosi mayibusise batsha. Ishe ngakuropafadzei vatsva. Amen. Sihlale phansi batsha. Ngatigarei pasi. Amen. Incwadi kaExodus chapter 3. Gwaro rwaExodus chapter 3. Siqale kuvesi 1. Tichatanga pavhesi 1. Mose wayeluse izimvu zikaJethro umkhwe wakhe, umpristi waseMidiyani. Waqhuba izimvu waya ngaphambili kwehlane, wafika entabeni kaThixo iHorebi. Verse 1. Zvino Mozisi wakanga achifudza makwai aJethro mukaraka wake, muprista weMidhiani. Akaisa makwai mberi murenje, akasvika pagomo raMwari rinonzi Horebhi. Kwabonakala kuye ingilosi kaJehova elangabini lomlilo phakathi kwesihlahla. Wabuka, bheka, isihlahla sivutha umlilo, kepha isihlahla singapheli. Ipapo mutumwa waJehovha akazviratidza kwaari mumurazvo womoto pakati pegwenzi. Akatarira, akaona gwenzi richipfuta nomoto, asi rakanga risingatsvi. Wathi uMose, ake ngiphambuke ngiye ngibone lesi sibonakaliso esikhulu ukuba isihlahla asitshi ngani. Mozisi akati, regai nditsaukire ndivone chishamiso icho chikuru, kuti gwenzi haritsvi neiko. UJehova sebonile ukuthi uphambukile ukuya kubuka, uThixo wambiza ephakathi kwesihlahla wathi, Mose, Mose. Wathi, ngilapha. Zvino Jehovha wakati achiona kuti wotsaukira kuti avone, Mwari akadana ari mukati megwenzi akati, Mozisi, Mozisi. Iye akati, ndiri pano hangu. Wathi, ungasondeli lapha, khumula izicathulo zakho ezinyaweni zakho, ngokuba indawo omi kuyo ingumhlabathi ongcwele. Akati, Matsvene. Wathi nginguThixo kayihlo, uThixo ka-Abrahama, uThixo ka-Isaka noThixo kaJakobe. UMose wamboza ubuso bakhe ngokuba wesaba ukubheka uThixo. Akatino, ndini Mwari wababa vako, naMwari waAbrahama, naMwari waIsaka, naMwari waJakobo. Mozisi akavanza chiso chake nokuti wakatya kutarira Mwari. Wathi uJehova, ngibonile ukuhlupheka kwabantu bami abaseGibhithe, ngizwile ukukhala kwabo ngenxa yezinduna zabo zokubamela, ngiyazazi izinsizi zabo. Zvino Mwari akati, zvirokwazvo ndakaona kunetswa kwavanhu vangu vari muIgipita, ndikanzwa kudanidzira kwavo nokuda kwavatariri vavo namabasa, nokuti ndinoziva kuchema kwavo. Ngehlile ukuba ngibakhiphe esandleni sabaseGibhithe, ngibakhuphule kulelo zwe, ngibayise ezweni elihle elikhulu, ezweni elivama ubisi nezinyosi, endaweni yamaKhenani namaHeti nama-Amoni namaPerizi namaHivi namaJebusi. Ndaburuka kuti ndivabvire mumaboko avaIgipita nokuvabudisa munyika iyi, ndindovaisa munyika yakanaka huru, kunyika inoyerera mukaka nouchi, uko kunogara vaKenani navaHeti navaAmori navaPerezi navaHivi navaJebusi. Bheka-ke ukukhala kwama-Israyeli kufikile kimi, ngibonile ukuhlupheka abaseGibhithe ababahlupha ngakho. Zvino tarira, kuchema kwavana vaIsraeri kwasvika kwandiri, ndavona kutambudzwa kwavanotambudzwa nako vana vaIgipita. Mina-ke ngizakukuthuma kuFaro ukuba ubakhiphe eGibhithe abantu bami abaka-Israyeli. Naizvozvo zvino uya ndikutume kuna Faro kuti unobudisa vanhu vangu vana vaIsraeri muIgipita. Zihlobo ezithandekayo, Hama dzinodikanwa, iphasika selifikile. Pasika rasvika. Haleluya. Amen. Xa silapha namhlanje sikhumbula iphasika, Kana tiri pano nhasi uno tiri kurangarira Pasika. sizwile nabahlabeleli bakhuluma ngegazi likaJesu weNazaretha. Tanzwa nevaimbi vachitaura nezveropa raJesu Kristu. Iphasika lethu esahlatshelwayo nguKristu Jesu weNazaretha. Pasika ledu rakatibayiwa ndiJesu Kristu weNazareta. Haleluya. Amen. Xa sikhumbula, Kana tichirangarira, naye siyamkhumbula. naiye tinomurangarira. Xa simkhumbula, Kana tichimurangarira, naye uyafika phakathi kwethu. naiye unosvika pakati pedu. Sikhuluma nje, Tichitaura kudai, uJesu khona phakathi kwethu. Jesu aripo pakati pedu. Haleluya. Amen. Iphasika likhona phakathi kwethu. Pasika iripo pakati pedu. UJesu Kristu weNazaretha uliphasika lethu. NdiJesu Kristu weNazareta ndiye Pasika redu. Sizwa ngoMoses lapha Tinonzwa naMozisi panapa ngesikhathi sikaMlimu sezelele. nenguva dzakwana. Isizwe kukhulunywa ngaso ngesabantwana bakwa-Israyeli Rudzi ruri kutaurwa nezvavo ndorwavana vaIsraeri, nabaHebheru ngenkulumo esedlekeni. vaHebheru nomutauro uri pachena. Abantu abadabuka okhalweni luka-Abrahama, Vana vanobuda pachiuno chaAbrahama, endlini yenyumba lenyumbakazi. muimba yengoma nengomakazi. Abrahama wayengenamntwana, Abrahama akanga asina mwana, Sara wayengazali, Sara akanga asina zvake, ngokuba wayenyumba. nokuti vakanga ari ngoma. Izihlobo zasezibonile ukuthi akunamntwana la. Hama dzakanga dzaona kuti apa hapabudi mwana, Kodwa uThixo asi Mwari omangalisayo ndiye unoshamisa. bandla likamlimi Saka akahlulwa lutho uThixo. kuchii Mwari, hakuna shoko raMwari richashayiwa simba. Wabiza u-Abrahama, Akadaidza Abrahama, wathi, Abrahama, kati Abrahama, phuma endlini kayihlo buda pemba yababa nasezifotsheni zakho, nokuhama dzako, uye ezweni engizakubonisa lona. uende kunyika yandichakuratidza iyo. Ngizakwenza ube isizwe esikhulu. Ndichakuita kuti ukuru. Uyakuzwa? Ukhuluma nomuntu ongazaliwe. Uno U-Abraham. Abuye Abraham. Wathi khangela phezulu. Wathi tasakudenga. Ubona. Ulole. Wathi inkanyezi baba. Ubona inyelezi baba. Wathi zibale Abraham. Akathi zibeleni Abraham. Wathi angeke ngizibale baba. Akathi angeke zibeleni Wathi baba. ehe. Akathi ehe. Bazakuba njalo abantwana bakho. Lose kaitaba nabawo. Lithi ilizwi likaNkulunkulu, Shoko reMwari. u-Abraham wakholwa. Abraham akathenga. Kwaba ukulunga kuye. Glory to God. Amen. Yikho umuntu usindiswa ngokukholwa. Saka munhu anoponeswa nokutenda. Ungakholwa Ukatenda. uyalunga ngaphakathi. Unokururama mukati. Usuvuma ngomlomo. Wachivuma nomuromo. Kuba yikusindiswa. Kwava kuponeswa. Glory to God. Igama leNkosi malibongwe. Tinotenda. Hallelujah. Amen. Siyabonga uThixo ka-Abraham. Siyabonga uThixo onje. Tinotenda Mwari wakadai. Namhlanje uzasenzela nathi. Poneswa. Hallelujah. Eh, mzalwane, Hey, mngani. nawe wena umuntu wemzini, Ewe muyenzi. akube kuwe njengokukholwa kwakho. Kutenda kwako. Kholwa uThixo. Tenda kuna Mwari. Ungenzekile kuzenzeka. Zvisingaitiki zvichaitika. Igama leNkosi malibongwe. Zita reshoko ritendwe. Ozayo kuThixo Anouya kuna Mwari. ayekholwa Unofanira kutenda. ukuthi ukhona Kuti iye uripo. nokuthi uyabapha abamfunayo umvuzo wakhe. Uye kuti unovapa mibayiro yavo. Namuhla siyaphuma sinemvuzo. Mibayiro. Ya, siyaphuma siphethe. Siyaphuma siphethe. Esikudingayo siyaphuma sikuphethe. Okwalayo uyaphuma kwenzele. Kholwani uThixo. Hallelujah. Sihlale phansi sizwe indaba yama-Israyeli. Wathi u-Abraham ebuyela etendeni lakhe, edonsa ibhatshi lakhe. Sithi abantwana bami bayakuba nenkanyezi. Endleleni iqhegu lisithi lona, ngingubaba wesizwe mina. Okukholiwe ilizwi likaNkulunkulu. Uma emtshelile, kwenye indawo ukuthi bazaba njengesihlabathi esogwini lolwandle. Alikholwa ilizwi likaNkulunkulu. USara wayesencedile. uSara wazitshela labantwana zakhe. Wakakapedza Sara akatozviudza kuti aiwa ini handichabereki. Iproof yakhona ukuthi wayekhona ukuthi kazali nansi. Proof yacho kuti wakanga atenda kuti haachazvari he. Wathatha uhouse girl wakhe Akatora house girl wake uHagari. Hagari. Wathi Abraham, Akati Abrahamu, ngena kuHagari pinda kuna Hagari angizalela abantwana. andiberekele vana. Uyabuzwa umfazi Unobvunza mukadzi wayesesalendile. wakanga asarenda. That is evidence yokuthi wayesesalendile esithi angisazali mina. Ichocho ndochiratidzo chokuti wakanga asarenda achiti haachazvari. Kodwa khonapho Asi ipapo, esizalweni esingaselalutho ipapo pachibereko chisina chinhu akahlulwa lutho uThixo. hakuna shoko raMwari richashaiwa simba. Glory to God. Kuyini okufileyo empilweni yakho? Chii chakafa muupenyu hwako? Kuyini? Chii? Kuyini osulahlekelwe ithemba ngakho? Chii chawarasikirwa netariro nacho? Namhla ekuseni Nhasi makuseni sikhumbula iPhasika kanje. tichirangarira Pasika saizvozvo. Akahlulwa lutho uThixo esihlobo sakho. Hakuna shoko raMwari richashaiwa simba. Kholwa uThixo nathi. Tenda kuna Mwari nhasi. Yes. Yes. Elinye ilanga Nerimwe zuva uSara wamangala. Sara akashamisika. uThixo wafika kibo. Mwari akasvika kuye kwavo. U-Abraham wamhlangabeza engakwazi. Abrahamu akamuchingamidza asingazivi. Esithi ngabantu abadlulayo. Akati vanhu vari kupfuura. USara wamphekela ukudla. Sara akamubikira kudya Mwari. U-Abraham wamhlabela ithole. Abrahama akabayira mhuru, Walungisa lamasi, akagadzira nemukaka, bahlala esihlahleni laphana, vakagara pamuti apo, baxoxa nomlilo. Vakakurukura naMwari. Umlimu Mwari esazi isikhathi zakhe. Achiziva nguva dzake. Wathi Abrahamu, ungakho uSara. Akati, Abrahama, mudzimai wako Sara aripi? Uqamba ngebizo umfazi womnikazi. Adaidza nezita mukadzi womuridzi. Uyakwazi umlimu lawe ngebizo lakho. Mwari anokuziva newe nezita rako. That's why thina singazihluki ukubhala amabizo abantu la, ngoba siyaziwa sonke ezulwini. Kunyora mazita evanhu vanhu vanotozikanwa kudenga. Wathi Abrahamu, Akati, Abrahama, ngizabuya ngidlule lapha next year, uSara uzaba nomntwana. Ndichauya ndipfuure fana pasu gore rinouya, Sara achava nomwana. Sara wezisa imama wena. Eh, Sara akaita chimai nhai. Wathi he he. Akati he, mina ini. UThixo wathi uhleka uSara. Mwari akati, unosekei Sara? Sekhulumile phela. Ataura kamari. UThixo angakhuluma, mzalwane. Mwari akataura mukati. Ungathi he he. Usati he he. Wena wathi amen. Iwe amen. Kwenzeka isimanga. Kukaitika chishamiso. Endlini yenyumba. Muimba yengoma. Ayiwe, umama sezithwele. Oh, mai vachitakura. Uzithwala nje. Achizitakura. Abraham Abraham naye vele sobatshayisa baba. Naiye Abrahama kudaro akatochaisa. Kodwa wezwa ngelinye ilanga Akanzwa nerimwe zuva izinto sezilunga. Ati zvinhu zvanaka. Wathi bakwenze njani? Akati zvaita sei? Kanti sokuyikhona lokho. Akati zvaka saizvozvo. UThixo sesebenzile ekhaya. Mwari washanda pamusha. Ayiwe, Ai. baba, Aya. mina ni Ah, baba ini, ah. ngithe ngizithwele phela. Oh, achitakura. Njani futhi? Ah, angikwazi. Handizivi. Yebo. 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 Sangazi sazithwala. Akazitakura. 75 years. 75 years. Wazalwa uIsaka. Akazvarwa Isaka. Umntwana wokuqala wesithembiso wavela. Mwana wokutanga wechithembiso akabudikira. Wavela. Akabudikira. Phuma esithembisweni. Akabuda pachivimbiso chaMwari. Mudikani. Umlimi angathembisa wena. Mwari akavimbisa iwe. Linda, umlimi uzakufezela. Linda, Mwari achachiburitsa chivimbiso. Ungaphela amandla. Usapera simba. Themba uJehova. Vimba Jehovha. Themba ilizwi lakhe elikhulumileyo. Vimba shoko rake rataura. Usuka lutho uThixo. Hakuna shoko raMwari richashaya simba. Feza uIsaka endlini yakho. Achabuda Isaka mumba mako. Wakhula. Akakura. Wathatha. Akaroora. Ah, waze wazala naye. Naiye akaberekawo. Isithembiso sikaMlimi. Chivimbiso chaMwari. Kanye seleziyana. Kunyeredzi dziya Sesiqalisile. dzatanga. Ichemecheme leuzokhulumela. Jecherere bekerekedzo rokurumba. Sesiqalisile. Ratanga. Mwari akataura, brother. One day Isaka anooneka nokuningira ipapo. UThixo wabamangalisa. Mwari akavashamisa. Wenza ukuthi Akaita kuti vawane nokukurumidza. wazala uJakobe lo-Esau. Ukaberekwa Jakobo naEsau. Nangu uJakobe naye. Hoyu Jakobo naye. Umlimi wamtshela. Mwari akamuudza. Zakuba nawe. Chava newe ya. Yimi uThixo ka-Abrahama uyihlo. Ndiri Mwari vaAbrahama baba vako. Uyabuza umlimi. Unomuudza. Landela ilizwi. Ari kuteverera shoko rake. Abraham, uJakobe wathatha abafazi. Jakobo akatora mukadzi. Bazala abantwana. Vakazvara vana. Wazala amadodana awu-12. Akazvara vanakomana 12. Uthe sebuyela ku-Esau kibo ngale. Akati akudzokera kuna Esau wake. Wahlangana noJehova. Akasangana naJehovha panzira. Engakaweli Jakob iJakob. uJakobe engakamchaphi, wasala nganeno, wawelisa indlu yakhe yonke, wasala ethandaza yena. Rwizi Jakobho uyauya asati akuyambuka, ndokubva yambutsa mhuri yake yose, ndokusara iye mhirimo achinamata. Ethandaza. Achinamata. Wabambana nengilosi. Akabata nengilosi. Abingane ubusuku bonke. Abakabingana ubusuku bwose. Waze wathi ekuseni umuntu wasezulwini. Wathi ekuseni baba bakwetha. Akungiyekele ngihambe sokuzakusa. Akati chindireka ndiende kwayedza. Wathi uJakobo. Jakobo akati. Angiyikuyeka. Akati handizokuregi. Ngiyekele. Handikuregeri. Ngingakubusisi. Usati wandiropafadza. Wasesithi wasezulwini. Wokudenga akachiti. Ngubani igama lakho? Zita rako ndiani? Wathi nguJakobo. Akati ndiri Jakobo. Wathi awuseyi kuthiwa nguJakobo. Zvikanzi hauchazonzi Jakobo. Uya kuthiwa nguIsrayeli. Uchazodaidzwa kunzi Israeri. Ubambene noThixo nabantu wehlula. Wakabatana naMwari ukakunda. Waqala uIsrayeli. Akatanga Israeri. SenguIsrayeli. Ave Israeri. Chapha uJakobo. Achiyambuka Jakobo. Usethiwa nguIsrayeli. Akunzi Israeri. Abantwana bakhe. Vana vake. Sekuthiwa ngabantwana bakaIsrayeli. Vanzi vana vaIsraeri. Abazukulu bakhe. Vazukulu vake. Sekuthiwa ngamaIsrayeli. Vanzi vaIsraeri. Sokuyindlu kaIsrayeli. Yave imba yaIsraeri. UThixo kaAbrahama. Mwari waAbrahama. NoThixo kaIsaka. NaMwari waIsaka. NoThixo kaJakobe. NaMwari waJakobo. UThixo kaIsrayeli. Ndiye Mwari waIsraeri. UIsrayeli. Israeri. Wayahlala ke eKanani. Akanogara muKenani. Banda khona. Vakawanda ikoko. Kwasokusithi umntanakhe oyedwa uJosefa. Ukachiti mwana wake mumwe chete Josefa. Wathengiswa ngabafowabo njengokusazi imbali yabo. Akatengeswa nemadzikoma ake sezvo chiziva nhoroondo yacho. WayeGibhite. Wakaenda kuIgipita. Waba yisigqila endlini kaPotifa. Akave muranda kumba kaPotifa. Umfazi kaPotifa wamqambela amanga. Mukadzi waPotifa akamurevera nhema. Wamphosela ejele. Vakamukanda mujere. Engenacala. Asina mhosva. Emfuza uKristu. Achitodza Kristu. Wathi sibe phakathi khonale. Akati ari mukati imomo. UFaro waphupha amaphupho. Faro akachirota hope. Wadinga umuntu ongawachasisa. Akatsvaka munhu angarondedzera hope. Waswela. Akashayiwa. Wathi omunye wayechazela iphupho lakhe nguJosefa bebonke entilongweni. Ukachiti akanga adudzirirwa hope dzake naJosefa vari vose mutirongo. Wakhumbula icala lakhe. Akachirangarira mhosva yake. Wasesithi. Akachiti. Ukhona uJosefa. Akati ariko Josefa. Bambiza. Vakamudaidza. Wama phambi kukaFaro. Akamira pamberi paFaro. Anomlimi. Yapera Mwari. Sekhumbulile. Arangarira. UJakobe. Jakobo. Ngenxa yendlala ezayo. Nemhaka yenzara yaiuya. Walungisa uJosefa. Akachigadzira Josefa. Wamfaka eGibhite. Wakamuisa kuEgipita. Wamphakamisa ngendlela yakhe. Akamusimudzira nenzira yake. Wakhwela eleleni lobukhosi beGibhite. Wakhwela nelele lezinhlupho. Akakwira mudera reEgipita roumambo achikwira nenhamo nematambudziko. Kwaba khona inala. Kukavako For 7 years. 7 years. Josefa owayeminista yokugcina ukudla. Josefa ariye minista wekuchengetedza kudya. Kwaba nendlala enkulu ezweni lonke. Kukava nenzara huru munyika yose. Indlala yaze yabamba eIsrayeli khona. Nzara kusvika yanopinda muIsraeri. Lapho kunoJakobe. Uko kuna Jakobo. Kanti abafowabo. Japera madzikoma ake. Yibo babemthengisile uJosefa. Ndo vakanga vamutengesa Josefa. Abasamazi. Havachamuzivi. Jakobe bezwa ukuthi kunokudla eGibhite. Jakobo anzwa kuti kune kudya kuEgipita. Wathuma abantu abakuthi bayemfunela ukudla. Akachituma vana vake kuti vanomutsvagira kudya ikoko. Wathuma bamthele bahamba. Akati vateri vakaenda. Bafika khona. Vakasvika ikoko. Josefa wabazi. Josefa akavaziva. Mark that. Bata ipapo. UJosefa wa. Josefa akavaziva. Bona abamazana. Ivo havana kuziva. Wabanika ukudla alright. Akavapa kudya alright. Kodwa wenza icebo lokuthi baphenduke futhi. Akachiita zano rokuti vadzoke futi. Wasesithi ngifuna umnawenu. Akadzoka kuina wenu. Kungani? But uyabalimba kuphela. Nyamera yakuvaidza chete. Kulicebo likaMlimu lona. Izano raMwari iroro. Bamangala. Vakashamisika. UmGibhite. MuIjipite uyu. Usenza kanje. Anotiita zvakadai. Futhi ungathi uyasazi la. Futi unoita seanotiziva. Naye vele uyawazi. Nyamera vele anovaziva. Wezicebo. Akachiita zano. Mnawakhe uBenjamini baze bamletha. Munin'ina wake Benjamini vakamuudza. Esebefikile lapha. Vasvika panapa. Wathokoza ukubona indodana kanina. Akafara kuona mwanakomana wamai vake. Isicino sikaJakobe. Gotwe raJakobo. Kwasekusenzeka into emangalisayo. Pakachiitika chinhu chinoshamisa. Abamazi uJosefa. Havamuzivi Josefa. Bambhekile kodwa bambona. Vari kumuona asi havasi kumuona. Yena uyabazi bonke. Iye unovaziva vose. Kwenzeka into emangalisayo. Pakaitika chinoshamisa. Wasesithi yena. Kachiti iye. Ngisho amaGibhithe aphume phansi. Ngakubudiswe vaEgipita vose vabude panze. Zihlobo zami. Hama dzako. Leso senzo leso. Ichocho chiito ichocho. Siyakumangalisa. Chinoshamisa. Chinovashamisa. Akhiphela amaGibhithe wonke phansi. Akabudisira vaEgipita vose panze. Bazivalele endlini. Vakazvivharira mumba. Nabafowabo. Nemadzikoma ake. Abantu sebamkhohlwa. Vanhu vakamukanganwa Mwari. Ngenxa esekhuluma nabo abamazi. Kunyange akutaura navo havachamuzivi. Kanti luKristu. Nyambera uyu Kristu. Wethokoza lemphefumulo yamadodana bakhe. Waifara nemweya yavanakomana vevanhu. Sihlobo esithandekayo. Hama dzinodikana. uJesu uyakwazi. Jesu anokuziva. Namhla ngiyakuncenga. Nhasi uno ndinokunyengetedza. Ungaboni church. Usaona church. Ungaboni mfana lo phambi kwakho. Usaona mukomana amire pamberi pako. Inkosi.